Ni Jumaine ya tariki 21 mweri wa mugwanja mwaka wa 2026 ni wirigiro bwakwa mutegeri wa Weru TV nwithirite na nduku endongi na inkwirigira kinya ugoro bwaku ni bwagirite gankugwati ogeni kirinteto cietu mbitagwo Dorcas Wakaria na ngikurikanagia mamburaja twine cietu festival season 2 jaga kwijira tariki 8 mweri wa 8 mwaka juju na kirio kubatara kugita ni guscan QR code rere TV ne yaku kagita gaka kana utume www.werodigital.co.ke uchokie biuria bika ibirio korwa ni kendo kona kanya gagwicindira tigiti ya kwithirwa ukiona munyaka jo kwithirwa gikinya mambrene ja twine cietu festival jareja kathithikira mucino munene jo Nairobi endereba wajo ari mwini uri nkuma Ajamiru Kamanu wantu itumwari uri batara kutu guscan QR code re thimune ya TV ne yaku kagita gaka kana wetekere www.werodigital.co.ke jeja ni jamwe jejera tukudhuranirite kirintatu cietu Garato kudhurania kirintatu cia Weru urataini mutujwa Lea Premium Fortified Sifted Maize Meal na Lea Premium All Purpose Fortified Wheat Flour kuma kiri kampuni ya New Palea Millers. Lea Premium, nurturing the world. Magana jakari taunine Isiolo kuandamana kuthingatira kuragwo kwa mubiashara Angelina Kananu uria urarathirwe gorogoro. Hakuna mountain mbili. Raim kuregana na rwaria rwa kwathurana Kirimara akiuga ari na marais Ruto atirukira kindiki 2027. Akariba kamithia kwithanira na mwiri jo mtomo kwijwererete murone jo thangitho bakiuga ririte karika ria mbere ria muthemba jo. Na naru akire murimi uri umeturirikano anjire cia kuongera baita mira na chomba value addition. Teto cia Weru. Mwananiria wetu wa mathithio ni Purity Richard tukiamberia arimi na atui bamira ni batirimene ntuko ya narua na arabagitite muchemanio jwa kwariria uria kimera kia mira gitite na mbere na arabaritite murungamo jwao gukonia watho bubu erubamira rungurwa mira Promotion Act barenda kwethirwa gukigitirwa ugaruruku kire ichunche bimo bya watho bubu abakiuga ne buko nyeria murimi eribotire dhuranidini mwandiki ndeto wetu Dennis Mugendi. Kwa igitarira ja Amiru ni batuire gwitandia biashara ya mira na Somali. Amiru bari arimi na biashara bagoku maturene nabo asomali ya biashara banene bareba baguraira na kumegendia thokone irio nene ya nthiguru ya Somalia. Hii kazi ya mira si wa Somalia ama wa Borana peke yake ndo wanategemea na Wameru. Kuimenyekanaga uhu nandi arimi na biashara bani basemeni amwe mwigunyene jwa Mira Union na gutetani kiria bakuga kuri antu bakwende ikuthukia urumwe bwao na biashara bagi Somalia moroto yuri kubeberia Mira ene kenda bajukia biashara iu gukurukira mawatho ja Meru jaria jekirwe ni thirikari ya kaunti ya Meru awatho jarungi kigukurukira watho bakoti ontu batita yari gwitikiria totiri mene wana biashara na aremi timu chio na transporters ntuko na ruae tware mantu mathine to mira tukuona yonthe bora batiweta kwa hiyo bila kwenda kuwa bila kwenda kuromba gavana wetu mutuma twethingia igentoke mwake amenye ingavana wetu lakini to kuromba sheria iwe kirete chio tokombola itoko chiria to kari union tiboloi sheria kirete chio tokombola itokoromba twete methe no tukarenthe turakibisha kwonde ithoki tombe otete kimira ketu okiwabo tuteketethia lakini twakatu kwa mwamba yomwe twaketethia na twaita kura tiboloi. Our town ndio headquarters na ni metropolitan town. Tuko na kila aina ya kabila. Na kwa hivyo kuna kundi fulani wakati walisikia eti gavana ameanza kutengeneza sheria za mambo ya miraa walikuja wakateka advantage wakaanza kutugawanya. Akasema huyu ni Msomali, wengine wanasema Somali iende kwao, kila kabila wamekuja kusema eti tumekaliwa na Wasomali. Sisi tumekaa na Wasomali miaka nenda miaka rudi. 1984 ndio Wasomali waliingia hapa. Ukitaka kusungumuza maneno ya miraa
na kuongea na watu wa miraa. Hatuwezi ongea kwa jamii moja. Consumer na supplier wako na equal right. Kwa hivyo kuna supplier sisi kama Wameru, consumer wa miraa yetu ni wa Somali. Sisi tuko pamoja. Ndugu zanguni, hii kasi ya miraa haitaki mambo ya siasa, na pia tunataka maendeleo iongezwe, miraa ziende kila mahali. Watu wanahitaji yote tunawapelekea, na hakuna mtu ananyimwa mahali ambaye anafungiwa fulani, hapo hawezi kupeleka. Kila mtu ako uhuru akupeleka miraa. Nataka kuleta vita katikati ya Wameru na Wasomali, na sisi hatutaki hivyo. Free and fair, biashara iwe huru kwa kila mtu. Yule anaweza kuja kununua anunue. Let demand and supply na market prices iamue bei ya miraa, si mtu fulani aketi amue bei ya miraa. Ile tunaomba serikali ya kaunti ni kung'ang'ana kutafuta soko mpya, si kung'ang'ana kuchukua ile soko ya Wasomali iko. Ile soko iko na tuko nayo inatufaidi. Ngwataniro iri ya guturia kiri Rais Ruto nawe niyo juri mawira ni jaria ekirejegie miraa. Rais wetu William Ruto itokwere bietu itokoromba no twaturu ya mianka ya emereta na nthi tweka micemano mingi muno Nairobi, twari mweri wa 3, mweri wa 4, wa 5, wa 6, wa 7 na 8 na kwa lao tari mantu miraa ko itokoromba no ntoro ro message chiondo turawateria miraa no tari mantu miraa itokoromba yo twere mantu miraa kithetie ku thoko ni no tutwirite okioturomba kura ko okiameru ibange bwatura mantu miraa no kithetie thoko ya turongoje ringi. Dennis Mugendi, Weru TV, Egembe, County ya Meru. Mutegeri wa Weru TV ni tugukunenkera kanya ga guchangia kunenkanira maoni jaku kiri nteto cietu ire twitite na mbere gukuretera ugorobwa narua na no tutumire maoni jaku gukurukira namba yetu ya SMS 23578 kana kinya kire mitandao yetu yo kinyaniria no tuturi live kire Facebook na kinya kire YouTube. Tugita na mbere mubunge wa North Raim Daud nonekete kuregana buru na endekithia ria minister utungata mwingi Geoffrey Ruko ati kirima tukane. Raim ariuga arinama ati Rais William Ruto akethirwa arina o munini wawe Professor Kithure Kindiki gwekinya ithurano ne bia 2027 nawe agetana mbere kumugwata mbaru nontu kinya bamirandi ya witina mbere ontubone bugwati mbaru norio komereria matagi tekia useneta ja county ya Meru Pius Mutwa akiuga gutina bata ya kirimara kugitukana nontu torigintu kimwe na kuri na bata ya tongeria bonde kugwatanira tauria muthuri murio kya gutariria. Bunge no Dimetri Mdauda witate gwitikania na mantu yake kugania kirima endikira ikabata ni gutigira mutongiro kura kundari akuthwe kubia mantu yake witina mbere kukinya kwawe. Mount Kenya ni moja ijakopoa wakati zamani tulikuwa tunasema tunawinda kura tukiwa pamoja, maendeleo inakuwa kwamba saa ingine maendeleo inaenda west to east haikuji, lakini hiyo ni mambo ya maendeleo ile tunaweza kila mtu anafaa afuate kwake, lakini hakuna mountain mbili. Tunapo kwa timbaru ne Pius Mutwa muru yigeteke wa sirita jande na kaunti Meru. Bwana Roko turetere maendeleo na kwa tuna tutam bechira bukuya ibo ino chuna turetere maendeleo baburi takwenda bypasswa mulima na maendeleo ibe ya baturetere za kanidi bridge ile ura tanto bakathira ibe baturetere barabara kera era mutongori oke munene oke William Ruto au ira aka supaewe kuma Meru makutano monka maua ko miario ere Ruko miario mwe muno andimete miario waa na ndaburite ku withdraw na apologize rantuba mulima na iba apologize na turetere maendeleo hiyo tukumeyo mbikio paswa mulima yetumeo paswa ni kurudhani vyantu. Amna bubu Raim Daud atho akiuga ati wakagwata mbaru mutongiro mugongo nondu bawiti na mbere bura kona nene kaunti Meru enda amna bubu ariuga ati kumaka nikitika Kindiki nondu no ka munini wa mutongiro mugongo. Mimi nimesema tuna support Rais Ruto shauri ya maendeleo. Mambo ya kuacha Professor Kithure Kindiki nafikiri hiyo hata haihusiki hapa. So watu wakati wanasema ama headlines inasema ako hatarini na nini, yeye ndio atakuwa deputy president ya Rais Ruto 2027.
na Muthiani Rahim Daud akorotera Meria Kawira Mwangaza Efagia na Mithika Nturi ya wasaliti akiuga ujo. Ndio nauliza, wakati ulikuwa kwa serikali hatukukuwa wasaliti, wakati ulikuwa kwa serikali hatukukuwa wa kufagia. Sasa shauri hamuko kwa serikali ndio tunafagiliwa na tunakuwa wasaliti. Uoga ni gani? Kila mtu anajitetea kiwanyewe. So unajua watu wanasemanga Wahindi ni waoga na hawezi kutafuta kura. Mimi nimetafuta kura mara 4 na nimeshinda mara 4, na nikiwa vile niko mweupe, niko Muislamu, lakini mimi ni mtu wa watu, that is why watu wananipatia kura. Sasa nimekuwa muoga wapi? So mimi sitakuwa kwa chama yoyote. Mimi sitakuwa kwa DCP, sitakuwa kwa UDA, sitakuwa kwa PNU, sitakuwa kwa UMP. So hao wote wacha watafute kiti kwa chama zao, mimi nitatafuta kiti kwa chama ya Mungu inaitwa independent. Muthuri Murioki, Woro TV, Mutiriro Kangangi. Arimi ba kimera kia majani ni bonekanite kuregana na riendekithia ria kugitithwa ugoti bwa gicunji gia Kibugu Gatanta Binana bakiuga untububu ni bukubainyiria bunene ni bonekete kumeneria abunge bakiuga abunge bakurukiria watho bubu agiutate na wendi bwao bari bakibaithanagia na aria bakuga bakagwatanira na ngwataniro ya arimi banini ba majani kusto kwandamana na kinya kurega gutua majani gukeja kwithirwa thirikari etebathikeria riboti Dhuranidi ni Mutungi Kare. Tuko inkai nyuma ya tongeria bakusto gushumire na kuonania kurega kunganirwa kwao ni ugoti bubweru bwa majani bwa Kibugu turumo nyanya kumakirigana na ndinarwa nimpendete kumenya kajuka murimi na gukariugatia kegenie no goti bu majani jaja itukure ya kithiba majani itukure ya gutema majani fertilizer no tugito ko bati turi arimi ba majani tukuinyirika muno nya sukuru itekombe kana betole mwe baraba inge injabali orora ari zaroni mwana ku kamwikia sukuru ukare aroni rwaku araka thayu tumba kuria majani atobangite inyo yakura nonto oria tukuona ba twithe nake nonto majani yote kyo bo tutethia taxi ni ekuongerwa tuliwa na Mombasa yetu yategwita Salimi Payment ijo ya mami na ale Mombasa. Arimi baba uko Southiment nebo ugetenderia muswanda jojo athithagua. Abunge baberaga gutugo tibubero bukare torungurwa muswanda jo. Bakiuga kiria kibatamejaga nuka bairerwe. Na nandi barenda thirikari na bunge bauko bategera kaina rithora mwanya. Ajumbe betu itokuria. Ukea kwithirwa Bautwe bote tutethia kwa ngugi yetu yare yotheri obuswa kana kuburingira kura thirikari ni bati gutegera mantu jauja taxi yewe kaja itaburu goti bukire majani nikenda tuona gintu majani na ito ango bwera tigeni kwa arongo no toto abothurire bugetwiraga bugatetera majani na nandi oteke tukuona bweta mbunge bote kwaria bukiriki boruga no yes buretekeria jonde kwa wankuga batwe tutekenete ni taxi yewe kerikire majani na bototegere tigeni kwa arongo abunge kenda bongeri ore we nominated abunge komia mona women lab ibathurukire mirweji bakira arimba majani ati utio goti bukongerwa na nande ituonete goti buria ibukurukitwe ndene senate no goti bubu bauga batongerwa iburambire gwitanguke mudiene ne akariba dabagwatanirite na kajuka kusto ati kugatwe goti bubu teberwa bare tayari kugoma uketha majani na kusto we kuga tokome kuona bubu ibakara gutha bateberia twagoma tugetekeria tugome batu no tutekio tukuona kugwatanira na kusto we kuga gwatuika kama na ndi goti buburambire gwitanguke kwina maana jai twendere uketha no tike antu bakuona inyokoria bara batongerete majani inyokoria uti muntu kumenya mbecira murimi eregirite mbona cieji gutwe batu tu tayari tugatongeria antu kuhakikisha ntetueje kurunga nontu thirikari je tigagwa kintu kingi igwa ria mantu joma tukajomia nkuruki keripotera ndeto shaweru ria kwari etwa ni Mutungi Kare.
Mutongeria wa baraba ingi bungeni ya kaunti ya Tharaka Nithi Justin Kithinji na ameneretie na inya muno mbunge wa Chuka Igamba Ng'ombe Patrick Munene kumania na miario yawe ya kumeneria na kuugia uria wiriga kuthurwa ta mbunge gicigo bunge kia Olkalau. Kithinji ariuga na andikirite nkiama ya urumwe na ngwataniro NCIC nikienda patwa jukirwa matagarija kiwatho akiuga kuri na bata ya atongeria na muno bakirima ara kwithirwa bagikira ngwataniro thiri no rumwe na kinya gukoma miario yao bakarita miario iria itikureta mpatho. Hiyo mjinge hao walichagua huko Olkalau waende na yeye, na nasema serikali hata hizo barabara ilikuwa inafanya huko, hata hizo mattress na gas hata wanyang'anywe kwenda huko. Kulingana na rwaria mubunge wa Chuka Igamba Ng'ombe etwe Patrick Munene araritie ntwite kuraja akimenagiria kinya mubunge muthure wa Olkalau ende mutongere wa baraba ingi kire mbunge ya kaunti ya Tharaka Nithi twe Justin Kithinji na ibumirite na kumeneria miario no agituma mbitwa kire nkiama ya kuraithiria umiario ya atongeria teo CIC yebumirie nekende thina mbere na guchunkuna ndwaria ino no ntuche kunjira mwingi kumeneria rwaria runegwiro rukerwe ni mujumbe wa Chuka Igamba Ng'ombe lwa kuga kirima kigaukanwe na agacoka agatumira ciugo itembega muno akiareria munjumbe muthure ne antu akamweta mujinga na gicuka ni kia na gyo gukea netakage karete takage kwenda gutweka domesticated nonto antu mama murigiziritie ngi muno ne bumeta antu cia dutero waria rwega commission yaragiria nteto ya integration kana nto borwa kugwatana na nteto cia hate speech ne mbuga ruga ca korwa marutaga wira ne mabwiri mambiririe na mujumbe wetu Patrick mamwite mamurie gitumi kia ria rwaria rwa muthemba unu nindo na story ni ngene ya kuthiguga kirima ni kigaukane ate nuntu kuria Olkalau wananchi makuthura nabo makwenda une bwana rwaria rwa karwa gwituma ina nende yake agucwira tanto ma Chuka Igamba Ng'ombe agucuthira tanto Tharaka Nithi agucuthira Mononkoroki ariwa kinya wethira rwaria rwakogokania kirima ruriho atongeri babatiri kwithira bakimenya o muntu aina ruthara kwithira aina murugamo gwake wa gisiasa matigutwira ni mbigituma gutwika matatu cia ire ciuma Meru na ire ciuma Chuka ni mbigituma ikorwo itine rima Embu town na ni mbigituma akorwo kwina mbara nene muno Embu town koguo antu mama tutethagia na ngari cietu ikona gwa kurungama Kirinyaga tuthie tugwa Murang'a kuthie Nyeri wana kuthie Nairobi yenu nimo tukwira twengane namo potebuga antu mama za uku kwa wingi gutukorera makondo bima tubwiri gukorwa tu talinda tondekete tokeamo wana mo makorwa maingi maumite mbarinu ya the other Mount Kenya nitukoranite ku ciari cietu nengureku in fact kutwinanto ku engi na mwena nwa biashara no turutaga riu na muntu akirugora kanywaria na korwa kiuragia atiri nikaguteria antu make kimbiashara kana gakumauraga koguo ni mbuga ndeto cia ithurano anto ni mathure muntu makuga mabwiri kuthura ona merengo anto ni mathi murengo ni muntu akuga ni ukumuteria kuma Chuka Igamba Ng'ombe Peter Class Chabare akari bantora ya kamithea wandine ya Kiguchwa ni bokiririte kimakorukirwa na arua nyuma ya gutinima mwere jwererete murone jwa Thangatha bakiuga ni kuri na muntu withirite aurite ko bime bithatu nandi na kuomba mwere jo ni jwawe na areba kuga ririte ikarikare ya mbere kuri na makarika jama ingi jaja ujethirite jagikujirwa abakiromba nandi rwangirwa ukaria kuri kithio karia ntere utauria Brian Kimathi agutariri akariba kamithea wadi ya Kiguchwa Tigania East ni baukirite rukirwa na rwagu kujira mantu ja kumakania nyuma ya muri kuonekana rujine rwa Thangatha na ndi akariba baba kithugania ni mtura withirite urite bimya bithatu bithiri na kwa umathaya oro nindira iberue kuri mtowe owete ruine ao na anto aikokela elwa na kinya anto bakekela mwena yora yonge itokela ela antoa kwa uo burato okela muntu naronekere ruene na ate kumenyeka imuntu kumako muntu ara njira ke lokete narone muntu ora irode aro ka kinya we ari genda twana boto tayo muntu uma kari tire ya mbere kuringana na karibaba ni kwithirite kwina mtungi wa igera rujene ruru na bakithuganirwa ni kuumana na misumbuko ya mathuganio me kaila ka muntu amba ko yakinya bati ne mantu ake kana lori ne onto nikinya nire kana ina akeya no onto ba kwa mudhoro achela ile wengo antoane anto koete anto baba inge na thai kanda yukietaria kwa ariende erothe wantora no onto imbethera ngeta ni kinya na utheru
kwa anto bara batumaira roero ibatumaira na riti na bado itotetherwe na inya muno scene of accident na ne anto kwina hatari muno nonto twe muntu mbere ko wao itorite nya muntu ngenwe awete rwene ro wao na onwe no baile ona mwanga va indru moyo kwa tu maji nire anto baile mwanga va iba o wairo na va ino baile na kwina anto beto ba urite nture ne kamithea pai mwana wako na uri tariki 5 mwezi wa utuku thithano cia utuku na alafu nikuona tao elirwene umane na ikarikari na ndibe na romba rimwe kiri thirikari gutegera ukaria bwa ntere iji Antoine anto tukuona kinya kwina economical functions nyingi kwina mayani kwina miraa kwina kinya miti anto be ya uketha aigo kuonekania ni iria iritairo ngui nyingi muno ni anto nikenda baitethia uturo ne bwao anto thirikari ndenda kuwa kunuye tutetheria anto nonto anto kuna thina nyingi muno uninguromba thirikari ya kaunti nungumere manto ya itwirire ndurumoe kana yona bro tutethia ndurumoe mba kwithire icho kunya kintu kwithire anto batumba kwithire baichiurairo ke report la Nteto cia Weru TV kumatigania mbita Brian Kimathi. Ibwega mutegeri wa Weru TV nontuba gwetana mbere kuthingateria nteto cietu na rikana kuri na kiuria nkuretie wetana mbere gututumira maoni jaku gukonia nteto cietu iria twetete na mbere kuthoma no tutumire maoni jaku na tukethura tukithoma o uria tugwetana mbere na nteto cietu na tugicokera tugakuretera rugono rwa maandamano jantu kwenarua kire akari taunini ya Isiolo barabanda mene nyuma ya mwekuru mu biashara akuragwa ntuko yegoro tuko aumete ngugene. Nandera ino mabati nenikita maguri obwega aragage 30 mat ekondwa na shilingi 600 kuma shilingi 680 o mita na gauge 28 mat shilingi 680 kuma shilingi 820 o mita. Rhino mabati, do it best on top. I'm cooking pancakes. I love mandazi. Bread is my favorite. Donuts, mwah. Nurturing the world, one bite at a time. Yay! Yetu sako nututu tongereti okairikiri wejeni bwa dividends mwaka juju aratu hejene na kiwango kia munganajo 19% na member deposit nayo eri 13%. Tonya yetu sako narua ugore shares na wikage mutithu jwaku kenda wonaga maketha urakubatere niontu bwa nteto nkuruki aranire na tukurukira 0724114444 kana uriongera rwangirwa turwaro rya kwinagwe. Yetu sako, your success our pride. Kwa garukire utaka kanyakika kathogika wete green yenange ala nontu matha izetere na itha mugwanja angire kantu gakuruma irio bya kuria ile kama yako kuigua Kario kanyentere boga bwezea karibuni ibirombeni ibwega au nongo eterete au bebe mpimelo ndugela nyomba etere kariojo chiwa ndume kaire ete morugi
Nyotoka imoduyo ko yo tumelete. Afya Plus. Afya Plus. Inanga itazo. Zozirone kana ndukene chionde. Na ndinyare kana no. Na vitamins. Na minerals. Teno kwa tukala ni wanyombe yo. Zozo na Afya Plus. Anche menye kedirire. Karenio haumbure serentima. Motuzo Afya Plus ntimete ngana. Kiambia kwingi iko na mengi. Naona tu ya kwanyange na nyoroka tona bi Afya Plus. Nacho ijumoto. Motu te motu. Motu ya Afya Plus. Jogore ndukenerere akwe nagwe. Kiwanda cha Duralong Mabati. Tuko na bidhaa mbalimbali kama vile Duralong Versatile, Duralong Roman Tile, Duralong California Tile, Duralong Texas Tile, Duralong Home Tile na Duralong Box Profile. Vyote vinapatikana kwa rangi tofauti na kwa bei nafuu kabisa. Pia tuna vifaa vya kuunda paa la nyumba, yani roofing, kama vile roll tops, ridges na misumari. Kwa maelezo zaidi, piga simu kwa nambari 0710 120 590 au 0110 581 292. Fanya oda yako leo, ufurahie ofa kubwa na ya kipekee ukinunua bidhaa zetu. Mabati ya Duralong ni imara na hudumu hata katika hali mbaya ya hewa. Tuna huduma ya usafirishaji wa haraka na wa kuaminika kote nchini. Masharti na vigezo kutumika. Duralong Mabati, your ultimate roofing partner. Peke kabeja na kamutu wake kenda nje kwitherema nekara nice. Siri ni mutujo nice extra premium. Mutindi nyenye na kamusere Inyaju tuenaju juambishori kuma nice rice millers moya. Mogori wa kinyandukene eti ya motujwa nice extra premium. Nkima ya motujwa nice extra premium eja nampwe ena mushamujo mudhongi na ni kweta gogwe na nje ku nutrients na shio shabatisha nice extra ngano itio mainya shiarara ne imboro na imure mutheri motu tujonge ne nice extra premium. Kawe na kiuria yende kithia kana kwenda gwikira ode kuringa thimu namba 0729 661 667 kana 0755 200 197. Ukweli siri ni nice. Ji nice na nice extra premium. Yeah! Nuko thogania gweta sukuru kienda kuthomera ndagitari. Thoganire gikeno gya kuja muritwa. Sukuru ikomenya gwitana na kuonania mantu tareria yokurugurira mirango ya muturire no gakarabwega na bangi aja utekuringa ndari ngugi ya undagitari yambaire na kumenya programs iri gwetania na kirio kwenda chukuru ya undagitari ekuonia rito gwetania bwega na ngugi ewe utungata bwega na mwajia kanganiro ikurigito indagitari uteguchetha karata na uturo bwawe nontu na kumenya uria kugita aja inyoga keno kithoma ukamenya talanta na interest ciaku na ukenerora kugwita nonto kithomo tikuga uturo bongi abo karungama jata ijokethera aja Imperial College of Medical and Health Sciences ojukani bo mweri jokenda ni bwetete na mbere campus yetu Thika na kinya campus njero Nakuru nonto bwantete nkuru kituringire thimu namba 0719 223 223. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. For 22 years, the old Arsenal artillery has lain silent and dormant, but the fuse is about to go boom! Magaraine ya Kirema kia Mount Kenya. Nyakalora namlolwe. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kibuko yao.
Emelok nenana nelelek iyarata naleng. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Nanela takage kena na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Bwega mutegeri wa Uru TV nontuba gwitana mbere kuthingatĩria nteto cietu tugicokera maganaja akari na biashara taunini Isiolo ene banda mene ntuko ya narua kumeneria ikarikare ya kuragwo kwa biashara ori nkuma na rietwa Jerina Kananu aririkana kurathwa utukuba gukira narua aumite ngugene igoro na aria kinyamu mukamati etete na mbere gututira uturo bwawe cibitarine kuririkana ririte itare ya mbere biashara munoba amiru kwithirwa bakiuragwa taunine ya Isiolo tauria banta murangiri ya gutariria na hojo ni ugo atinda musijo Isiolo na aruana na biashara na akari musijojo baumere na kwambia maandamano nyuma ya umwe mwana biashara ori nkuma muchine jojo koratha na kurawa na mwitithia wa bikibiki oro kwerekana ni mutano nyina gutigwo na ngurario cia mburuburu utuko bagukira na arua bambereria maandamano jajo thokone nene Isiolo bakerekere moko monko bichine county commissioner ende bakinga toku ni mabitha bokaria bakiaria baugite kwina wagu bokaria county ne Isiolo bakena ndo wangichi yake thirikari gutegera mantu jaja na mpoi usiku hatujalala kwa sababu ya mwenzetu mwanabiashara mwenzetu aliyeweza kuvamiwa usiku na kupigwa risasi hapa Isiolo market katikati ya town 200 meters kutoka the central police station. Na to make matter worse, security iko pia kwa njia yoyote mpaka karibu saa 4. Leo hii nataka kumkumbusha Mheshimiwa Rais 2022 ulipokuwa unaomba kura za urais uliahidi wa Kenya wote utawalinda, utawapea security ambayo inatosha na utawapea hata security ya kulinda mali yao. Zile vitu ambazo tunaweza kuona hapa Isiolo leo kwa miezi miwili imepita, mauaji ya kiolela. Kiomba serikali iweze kuingilia na ituonyeshe picha hiyo watu wanafanya hiki kitendo. Na baba kiaria bamwe batongoria bare MCO wa Bera Salesio Kiambio Burat Nicholas Lorot no Bula Pesa David Widaka ibameneretie makarikaza za wagubo karia muchine jojo Isiolo bakenda nande ndo wangichi okaria gutigira kuno karia muchine jojo nojo Isiolo. Sisi kama jamii wa Isiolo ni jamii moja na ni kabila 42 hapa Isiolo na tunahubiri amani, tusirikiane tuwe pamoja, na pia wale wanataka kutuletea uoga ambaye wamezoea kuwa wanaleta wakati kampeni iko karibu, siasa iko karibu ama kura iko karibu, hiyo haitawezekana. Sisi tunataka security iwe tight, security ifanye kwa patrol usiku, kwa sababu hapa hata watu wananyang'anya simu, wamama siku hizi watembei. Hatutaki tauni yetu wakati ile tauni zingine zinakuwa mzuri, yetu ndio tunaharibu. Kwa hivyo serikali ichukue hiyo hatua, tuone ya kwamba tauni yetu inakaa vizuri. No munene wa Borichi county neje Isiolo no reti akari kwethero no kiri na weteri akiuga iba kugetwa chunko nikenda gutigira Kyoto ige kuoneka. Na ningependa kusi watu ya Isiolo, sisi wote tusaidiane. Maneno jambo la usalama ni yetu sisi wote. Tusaidiane ili tupate report ambaye italead kukamatwa kwa wale wahalifu ambayo wanatuhangaisha katika sehemu yetu. Nikiripotera ntoto choero kuma Isiolo mbeta bantam murangeri. Naru akiri murimi uri ume ni tutirimene na Daktari Patrick Kubai uria ni mutaaramu kuma chukurune ya Meru University na aria Kubai ya gututariria wega bwa kimera kia mira na uria tumbo gitumira akiri kuthondeka ndawa na kinya kuthondeka gantu ga kugita nyonta. Riboti ithuraniri ni Nelly Kethenji.
kaunti ya Meru ni jekene na unzoru bwa kimera kia miraa na ntuko ya Narua ni tugutegera njira mwanya cia gukiongera baita. Mutaalamu wetu na thithitie uthuthuria bwa kung'ana konia miraa na gututhomithia njira ingi mwanya ite cia kuthakumia. Rito ria kombe wa Daktari Patrick Enyua, Daktari Okithomo na Daktari Wanzo. Kulaithiria methene yetu no kuona kwina into mwanya bado bitu kugwethia ni research ya miraa with the intention kana no ntuba kuongela into bibi yetu bya Kimiru value no ntu miraa yetu yiye kene ye into mwanya so ito kwenda mekira riri na ito kwenda mekira inya kenda into bibi yetu biumete from laboratory ida biumete laboratory no ntuba tedia ntu betu kwendia in a different way kana na njira mwanya tenjerera yo taunake ukethiro tendawa ya mbogitari iri na uguni boreko. Rieto ria products yetu ni nutraceuticals and herbal products. Miraa nemenyekanite ni kimera kiumbite gwetha kitumiro ku treat mirimo mingi kana kuoria mirimo mingi, mirimo ekeu, mirimo esukare na inya kunisi yorito. Anto brabe da bena kilo nyingi no bare miraa kana product yetu na baka ita kilo. Njira yombeka wakereka uni kwethera miraa editangwe na centrally in the brain ekaumba ku suppress anger. So tauna miraa kana ore product yetu no dira kuigwa mpara na kwariria uria bajoketie motho kujaijikene ja miraa na kujagarura. So negative effect you anto we negative isho to ayukini to tatwa live research na to did a lot of clinical trials na tome ya dosi ire ko to atumira kena muntu kunda kadri shobe ito kama miligram ya na konyesha cardinal na akaomba kuria ate na toro eitare anate to mirimo yetu target teta ine datu remaining people alert no kama kwa ndo bara mama excess muntu ateri tangu eno ndo bakuria amami tuwe ondo no iko dia shift yo tuko na tekwenda kumama no tekwenda utauna mateyara yaya miraa onekana wewe mtu thomi you can take this one unaona miraa flavored energy drink we are tuko with the capsules chemu ndoat amemerio oteko mama oteko iwa mbara okaria onyiri nyantu kwa idatu nanda bwerikio tumiona nje shire ikoro yonto na Congo Somali batu baira miraa sana. Miraa ni angaratanagia mainya ja kiuciari. Miraa is not a drug because I'm born and brought up in Igembe South. Na no ndebwere uma. Igembe kunya ana baraba ngi baciara ba rume. Ame komi baba ciara bana betha bare boys. Tutemea iki product dukene tutera barwa shakes na dirikare itatwa go ahead. Nondo nuko lemenya kwa sheria na kanda. Ira yu miraa is a psychotropic. Lakini kiuria nkwenda bauria iki mwake kuria miraa nkoro eteringana inya onda bwera ndi daktari wangu lakini kunywa kawa glass ithano nkoro yambiraje kuringo you have to stop. Nele wa Kethenji, Wero TV, Murimi Oreume. Akoroba kanjo ya Njurincheke kumanya mbene ni bejite amwe na kuthondeka kigongwana gya kongera ngere iritanjire mwe ya kuruma na kumeneria amaramari baria bakuthangikia kari na njire ya kubayira miunda yao na kinya kubayira ndithia ciao mambura jeja jagitikite ntere cia Lanyiro na kinya Karama tauria mwandiki ndeto wetu John Thigago tutariria. Akuru abakanjo ya Njurincheke kuma ntere cia Nyambene no bairite na mbere kigongwana kio kubithia ngondu no ntu bakororomeria buru amba bandithia na kinya baithaka na kinya baba kuthinkire bana amba baba untu bakuga baruthithagia untu iki no ntu bakoni butwikite kironda gia nkuje guntu guku batio tuite a tore akuru ba Njurincheke no ntu bakwithia nge aba kuruta kigongwana ga kwithia ngere na rato ambiririe kwithia ngere no ntu ba wamba ng'ombe burato kuiwa
kwetu ndere twerero wetu rwa Nyambene na mwanka thaa iki ongona giturikite kuruta ingochokera koronka na inya muno na atukwenda kwira Amiru na nthi kwa jumla ya Kenya mzima mwanka thaa itu kirume kya Amiru ka kuruba Julian Cheka ba Amiru ora turikite kuyukia nende betera bongo bakona boro kwa karwa inara kuroa bakuga tayari bakwambire kiongwana iki biumia bika ibithiru ikiambirite kuruta ngui kuringana na riboti ira bakugwata katokolani na tokolani muntu wendera withara inkiliba kinya namba bau wengwa thira kimearu ari akulanwa muntu ura wengwa kumenya no yete munda yo muntu amuchuna na muchokerie akare omuchokeria atomwithanirira ngere kimila keto kubwithia ntukura twethiria ngere ntukwembere bare kuibwa itokwithia kambela kuri amba bayete kwibayete kinya tairi changari na bachokia bakiba kwa tukaithia kwi miunda muntu ari na munda yo itha arera mwene yo ndomia yeke moya munda oku ko ni bambirite ochokia na nyankwira bangi bachokie bara batutunite miunda itia ngakwebele mudene yoku nonto utena inya chokeria mwene ora muchokeria ukwithanira na ngere hawa. Sasa unaona hapa even down hii tu wakati tunakuja hapa ni full preparation ya kuhakikisha tumelaani mtu ile ambaye hakuna kurudia na ilianza kufanya kazi hiyo. Ni wazi tukikwambia hivyo, hatuwezi kaa tukizika watu tukipoteza ng'ombe na kunyang'anywa mashamba na andui ambaye anafichana ndani yetu. Hiyo andui yote hata kama pia ni mmoja wetu kutoka ndani hapa Meru, tumelaani yeye. Hakuna mtu tumebakisha. Batu gemila keto na tware turota gemila tore Ameru. Endi turajogere gemila keu turokana ni anto beto. Ituje kinya thamburu kora anto beto batwere kuo na ne bomba bara nene bau bakathira bonde. Nentu bagoto abalana ruare. Inara kuroa bakuga baruthite yuntu iki nyuma ya kona kinya wa thirikari ni kugera kubatethia itiko batethia buru ikyo gitumi bambirite manto amagintuire nontu baije imaruta ngugi bwega tutikomenta manto ya mathuku ki thirikari lakini nitwira ni tutethakia lakini turone tikumba na tuiche kwi siri twatiirwo ni mila cietu cia kiuntuire turauga tuichitumira thirikari tumire ciayo nuntu tutumba kuwa thirikari nturugirite mantu ya kimila kinya koti utiro yomba kuthibitisha kintu beyond doubts kulugia kimila nuntu inya koti gaita ni bwithakia guesswork lakini kimila hatuna guesswork. Hii tunamalizanga ile direct tunasema ni open. Kiripota na cha Weru kumantere chatigania betawa John Vega. Uria wari mubunge wa Igembe North Joseph Ntwerwaki nonekete gukatha thirikari agikenera mubango jwa thirikari jo gucokeria arithi baria bayirwe ndithia ciao ni maitha ndwanda cia county ya Meru na Isiolo nikenda bagacokanirio turo bwao akiugo ntubo bugatetheria baba ingi baria baringikire bunene gucokaniria uturo na kuromba ntubo bugekirwa siasa akiuga muntu abatere kuriwa kuringana na sarere atonyere tauria mwandiki ntetu wetu Edwin Gatobwa gututariria. Ubunge uju wakatino kishiko kia Igembe North Joseph Ntwerwaki arigweta na kuga mutaratara juju thirikari jo kweja na ndeithia kiri baria bayirwe ijo mwaga na ijo gitumo no kiri mukario guku nduike yake geto eke intervention ya at least ya kutetheria kuthiatila antu bona utetheka ni untu boya lakini ndiwa boya ikwete ni kwendekana ni njire mwe koni nya kwina intention ya thirikari na ibo ntonkwira antu betu let us look at bila twina bio na tolelia ura thirikari tete na kwa muna bubukire wari ugabobata mono kiri mutaratara cyo gwitithwa na mbere na njira ya uma wari nongana nukenda antu baria bayirwe ndeithia bethero ibo bagutetheka na ju. I hope ite anjire emwe ya mutongoria ku gift ya sore at the expense ya antu baria baumiite nuntu ende ntikumnya iko anu ngombe ko anu ethaina mea ira awantu be mbere onthe kana ne antu ba area emwe nuntu antu aba umiete tu be kolelia antu aba umiete bo be na ngombe cio ciurite kwa tu kai bo tetherua
kenda muntu ura umiete atetheka. Nĩ mĩario nekete ikuigie kuiba mwe bakari gĩcigo gĩkĩ kĩa Gembe North bareba kwa mũtaratara jujo wejani bo ng'ombe jutabakinyĩra ino inde moidio junde nagie kwa nagie kwa itiere kaji ithiato nagira cia sub county Mutwate withi tangite Mutwate police station nicieye na sibo eto sibo no gominya manto ya irio yakari na sibo no kina muzandro mungawe yakayo intobibia kuria isibo no thana na cia yani ntuko ithatu tukulomba thirikari ng'ombe wiki ya safari ije ciretwo sub county ya Mutwate na cia yana na njira ira yagirite muno amwathi wandi Mutwate sub county antu bara barathirwe baolelwe baba mbere na bara bangi no bayure ng'ombe cio no bawe ng'ombe nontu ile ingi ile kwe irayiro na njira ete kawaida na ete yaki batu otire ng'ombe turona igirikirire ireyire ndi tukulomba thirikari nene yolelie biu mwari wa tariki 28 ndaito ng'ombe cionza ao kamweli nao ndatiro ntegi nyambi bya kuthomera ginya mwana na nebu na mtoda yende kubo ginya kwe ng'ombe rero na nkaibwa ginya batu tebi turone ginya Mutwate nombi no tona nombe no ndero nombi ende no miende kebe ende na mwathi kuma wende ni katogure bibio to kwa bino nombi bagita nambari bagutarira kuntu kuka kwithirite kwinyiritwa ni mantu jamba bwandithia antu koragwo ni maitha na mathina jange ku atu twetu twatirwa thari kinya mbori kanambi kinya mwana atethoma no ntu bakwithwa tuteno kari na tutena thirikari mwesimiwa taitumu ate tukaritie nikakuria na mapendeleo ntisia gaga kwe mononda no mongo atwe thirikari ye nionekethe batwe katuteringa kura kana katutendene thirikari ginya batwe muno batwerie kamweli ni itu twakene na ntu bala batwiya na itu twiji muno itu bala baumite nkuluki yembe no thirondere watene uti antu bange baumite oba batwe no uti antu bange bakwete oba batwe na tuli aringi kura na nitwaere thirikari eluto kura 100%. Tatiro kana kamuka miaka ele kange ka miaka etandatu na tuondenye tutithoma mbeta ibaro ene na tuonenye begore nyorende ni ibaro ngwete kuria no nyabia kuura ngua mbona nyabia kwa watu ana tu ntione nyankima Antonia Ntoto Cheweru TV kuma Gembe North ni Edwin Gatobu Mutegeri wa Weru TV unio tugwikira gatanta nteto ciatu ni bwega no tubakugwatanira na unikire nteto ciatu cia themwe ugoro ukagwatanira na mwandiki ndeto wetu Maureen Kinya kiri nteto ciatu cia thaithatu nonga kwendera kagita gaka thongi betagwa Dorcas Wakaria monaniria wetu wa mathithio agukari Purity Richard Eje ni Weru TV.